Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн билмей тургъанлай джолда бир да бир акъыл токъмакъ эгечибизге, Темирбулатланы Биджиланы Сапиятха тюбеп, къууаннганма, сёлешгенме, кёлюме мийик этгенди джангы хапары бла. Ол да неди десегиз, китап чыгъаргъанды, кёремисиз? Къарагъыз. Темирбулатланы Биджиланы Сапият, «Эмен терекни ауазы». Бу эмен терекге да бир къарагъыз. Ташланы юсюнде ёсюп, къаллай къарыуу барды. Бу да бизни тауларыбыз. Сапият эгечибиз кеси окъурукъду бусагъатда. Къалайды назмунгу аты, Сапият? «Джашау». «Джашау». Уллуракъ этип ауазынгы, эгечим, окъусанг а бизге. Мени алма дейди видеогъа, но акъыртынчыкъ алырма бирчик. Бусагъатда огъай, окъу, окъу, окъуй тургъанлайынга. «Джашау». Джана джукълана джулдуз бизге ышан билдире. Къыбла джел шыбырдай, джашаудан ауаз келтире. Таякъ джангур себелей, джерге берекет бюрке. Джер аламны къучакълай, джарыкъ кюн джылыу бере. Бузауукъ дунияда мелхум джашаугъа бёленсек, къудрет джерни сютюн ичип, балауузун эмсек, да нек болмайды аманлыкъгъа къаршы турургъа, зарлыкъны, зорлукъну тамыры бла къурутургъа? Бармыды адамгъа кеси къыйыны бла джашаргъа? Барды да мадар джутланмай халал ашын ашаргъа. Келигиз, адамла, биригейик, бир иннетге бёлейик, иннетли болайыкъ. Тюзлюкню, хюрмет ачхычын мийикде тутайыкъ. Терслиги болгъан кимден да кечмеклик тилесин, таза иннетде таулуча кёлюн ачыкъ этсин. Ёсюп келген джаш тёлю бир-бирине дагъан болсун. Ата-ана айтханнга эс бёлюп турсун. Насыбы тутсун халкъымы Минги тауну этегинде, къууанч эте джашасын бу Къарчаны джеринде. Мени халкъымы аты ёмюрлени сакълансын, сау дунияны юсюнде махтау бла айтылсын. Машаллах.